dilakukan. Cuman di sini nah, kita kembali ke sini. وروي أنه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال, Nabi bersabda, "صنفان من أمتي." Nah, simpani ini dua gulungan lain, simpani disembunyiakan lain lah, itu bahasa kita. Ini dua gulungan dari umatku. إن صلحوا صلحت الأمة. Jika mereka dari dua gulungan dari umatku ini baik, maka baiklah rakyat ini. Oh, jadi rakyat ini pasti baik apabila dua gulungan ini baik. Siapa nang dua gulungan dari umatku ini nang menyebabkan baiknya ini masyarakat, baiknya ini umat? Satu, al-umara, para pemimpin. Jadi bilanya para pemimpin ini baik, kada perlu meminta lawan rakyat ini baik, dengan sendirinya rakyat bakal baik. Nah, tetapi jika pemerintahnya ini buruk, maka dengan sendirinya rakyat ini pun akan bertindak, berperilaku buruk. Ini sudah jar Nabi. Nah, nang kedua, والفقهاء, yaitu orang alim. Nah, kalau bahari diangkat orang alim untuk memberi nasihat lawan raja. Raja, pian jangan kaini raja, itu salah dalam hukum. Makanya berapa banyak orang-orang alim bahari itu nang dipenjara karena bertentangan lawan keinginan raja. Ada wayahini ulama menjadi alat pemerintah. Nah, ngalih banar am ini dah. Ulama jadi alat pemerintah. Di mana nang banyak baisi massa, kalau perlu diangkatnya dangsanak. Karena itu adalah cikal bakal banyak dapat suara. Jadi ulama wayahini bukan memperalat para raja, bahkan raja nang memperalat para ulama, sehingga raja-raja tahu berataan buyang ulama. Ini ulama ini harganya 5 juta, ini ulama ini harganya 15 juta, ini ulama ini harganya 25 juta, ini ulama ini harganya 50 juta. Bilanya diandaki 50 juta, ranai ulama ini. Nah, ini zaman wahini. Makanya rakyat ini zaman wahini memilih rakyat pimpinan-pimpinan wakil-wakil kita ini memilihnya nang viral. Bukan nang beisian apa? Bukan beisian kredibilitas jar urang wahini. Nah, nini mauk pulang nih. Nah, asal bilanya viral jadi, bila viral jadi, akhirnya apa? Akhirnya keluarlah kita ini dari konstitusi Pancasila, di mana sila nang keempat berbunyi kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Nah, ulun ini kaya nang bubuhan anggota DPR ini. Rakyat ini dipimpin oleh hikmat. Kawalah amun sekadar viral aja memenuhi hikmat kena memimpin ini. Kawalah bijaksana, oh kada kawa. Kenapa? Karena kita memilih nang viral, bukan nang ahlinya. Ada nang ahlinya, tapi kada viral, kada jadi. Ada nang ahlinya, tapi kada baduit, parai. Makanya lihati wahini, handak tahu pian parak pemilu, maka lihati banyak nang datangan kalah ulama, banyak datang ke masjid, banyak datang ke majlis taklim. Kenapa? Karena ini bakal diperalat oleh mereka. Nah, inilah potret negeri kita saat ini. Maka apabila dua hal ini rusak, ujar Nabi, umara lawan fuqaha, jangan lagi kita bermimpi rakyat ini akan menjadi makmur. Maka zaman wayahini lah, itu sudah peraturan, nang miskin harus dipelihara, nang miskin ini. Jadi kaya apa aja orang miskin ini kada kawa jadi orang sugih karena dipelihara. Dipelihara kaya apa caranya anggaran tatap miskin? Kaina dibarinya, kaina Kemudian nang THR seanu-anu, bu, asa himung, tapi dimiskinakannya pulang. Kenapa? Karena ini akan menjadi budak dengan perusahaan yang dimilikinya. Kadada lagi yang kaina nang menjadi jungus inya mamutiki sawit, nang bakalahi lawan mura kaina. Kadada lagi kaina. Jadi, nah, ini pang sudah potret keadaan kita. Nah, dihihimuinya kaina pupuk murah. Nah, tapi kaina pintangan mana dihinyiknya, pintangan cangkih kah, kaina kada dihargainya. Nah, padahal ini dijualnya kaina ke Australia, cangkih ini sing larangan misalnya. Inilah keadaan kita. Jadi kadada jalan lagi, jalan nang kita tempuh ini kadada jalan lain kecuali jalur langit. Jalur bumi sudah kaya ini keadaannya. Jadi kalau kita hendak keluar dari lingkaran seperti ini, hendak keluar dari lingkaran setan seperti ini, kadada jalan kecuali jalur langit. Karena jalur langit kada macet, jalur langit jalan tol nang masih sunyi, amun jalur bumi pian barampak kada karuan tampuh. Sampainya kada, tabrakannya iya. Ya kaya apa jalur langit nih? Nah, sudah kita maradam ambisi, maradam kasatrisan. Ka mana? Ka majlis taklim. Maka ini nah kita tanang. Biar udah bulikan kaina bakalahian pulang. Pahadangan ini barang dahulu kita tenang. Dua gulungan jar Nabi, bilanya baik, baik ini umat. Sebaliknya bilanya rusak, maka rusaklah ini umat.